Выльӑх апатне хӗл каҫма ҫителӗклӗ те пахалӑхлӑ хатӗрлесси ҫӗр ӗҫченӗн паянхи тӗп тӗллевсенчен пӗри. Республикӑри 18 районта ку ӗҫе кал-кал туса пыраҫҫӗ. Выльӑх апачӗ хатӗрлес енӗпе Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи лару-тӑрупа паллашма Татьяна Раевская корреспондентпа Игорь Зверев оператор ҫула тухрӗҫ. Паян уйра хӗрӳ те яваплӑ тапхӑр. Ҫураки хыҫа юлнӑранпа вӑхӑт самаях иртрӗ пулин те ӗҫчен ҫыннӑн канма вӑхӑт ҫук. Хӗвеллӗ ҫанталӑкпа усӑ курса ҫитӗнекен курӑка йӑлтах ҫулса типӗтмелле. Сӗнтӗрвӑррисен ку енӗпе тӗллевӗсем пысӑк. Вӗсем 1500 тонна утӑ тата 3000 ҫурӑ тонна сенаж хывма палӑртнӑ. Тӗллевсем пысӑк, анчах та ҫанталӑкӗ савӑнтараканниех мар ҫав. Ҫине-ҫине ҫӑвакан ҫумӑр курӑка типсе ӗлкӗрме памасть. Намэко хуҫалӑх ӗҫченӗсем те утта вӑхӑтра пухса кӗртеймесрен шикленеҫҫӗ. Ӗнер питӗ вӑйлӑ ҫумӑр ҫурӗ. Пӑр ҫурӗ ӗнер. Типсе ӗлкӗреймест. Халӗсӗр ним те туман пока. Апат хурса ӗлкӗреймен. 500 тонна хурса траншейӑна. Пӗтӗмпе вара республикӑра паянхи кун тӗлне 5000 ытларах гектар курӑк ҫулса пӑрахма май килнӗ. Пӗлтӗр ку вӑхӑтра ҫак кӑтарту 31,5 гектарпа танлашнӑ. Ҫумӑрсем чӑрмантарнӑ пирки, паллах, пирӗн апат-ҫимӗҫ пӗтӗмпе выльӑх-чӗрлӗх сӑвмалли паянхи куна каять. 210 гектар ытла эпир ҫӑлса пӑрахса выльӑхсем патне сӗкӗнӗ. Анчах та пирӗн кӑҫал пурин те пӗлтӗртен юлнӑ апат-ҫимӗҫ те 4000 тонна ытла апат-ҫимӗҫ. Эпир ҫавӑнпа та иртнӗ ҫулхи утӑ пурри пирки питех пӑшӑрханмастпӑр. Тепӗр ҫул та апат ҫитмест тесе. Анчах та шутлатпӑр, ҫанталӑк хӑйне парать пуль тесе. Силос та тума пуҫлатпӑр малашне. Районӗсем Комсомольски районӗ, Хӗрлӗ Чутай районӗнче, Елчӗк районӗнче, Патӑрьел районӗнче утӑ типӗтсе ӗлкӗрнисем те пур. Но ҫак ҫанталӑка пула пӗлтӗр хипе танлаштарсан эпир кӑҫал почти 20 хут сахалтарах ҫулса хӑварнӑ. Выльӑх пуҫне сыхласа хӑварас тесе паянхи кун ял тӑрӑхӗсенче те, пысӑк хуҫалӑхсенче те апат туса илесси пахалӑхӗпе те лайӑх пахалӑхлӑ апат туса илесси вот тӗп тӗллевсенчен пӗри паянхи кун. Пӗр ӗне пуҫне пӗр условную голову те пӗр ӗне пӗр пуҫ пуҫне пирӗн 30 центнер кормовой единица те пӗр туса илмелле выльӑх апачӗ вӑл миллион тоннӑна яхӑн пулать пирӗн туса илмелле кӑҫалхи ҫул. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Октябрьски ял тӑрӑхне кӗрекен Михаил Тагеев хресчен фермер хуҫалӑхӗ республикӑра малта пыракансен йышӗнче. Кунта кашни ҫӗр лаптӑкӗпе пӗлсе те тухӑҫлӑ усӑ кураҫҫӗ. Пирӗн халӗ пирӗн ҫӗнӗрен 90 гектар пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртрӗмӗр. Халь пирӗн Октябрьски хутлӑхӗнче ӗҫлемен ҫӗрсем юлмарӗҫ. Пӗтӗм ҫӗрсенче ӗҫлетпӗр. Кӑҫал сухалани 90 гектарсенче эпир кӗрхи тулӑсем акса хӑварасшӑн. Халь кӗртмелле тепӗр 50 гектар пур, ӑна та кӑҫал ҫав 90 гектарсенче йывӑҫсем ӳссе кайнӑччӗ, самосев ӗнтӗ хӑйсем 3-4 метрлӑ йывӑҫсем те пурччӗ. Эпир вӗсене пӗтӗмпе кӑкласа кӑларса сухаларӑмӑр, ҫӗрне пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртрӗмӗр. Пӗтӗмпе фермер хуҫалӑхӗнче 2000 гектар ҫӗр, вӗсенчен 400 гектарне нумай ҫул ӳсекен курӑк йышӑнать. Хальлӗхе 70 гектарне ҫулнӑ. Тухӑҫлӑха ҫухатас мар тесе кашни ӗҫчен яваплӑха туйса сӗм ҫӗрлеччен вӑй хурать. Николай Разумов тракторист та ҫав йышшисенчен. Мӗнех тӑвӑн, утӑҫи яланах яваплӑ та хӗрӳ тапхӑр. Йӑлтах вӑхӑтра туса ӗлкӗрмелле тет вӑл. Ҫанталӑкӗ пирӗн майлӑ пулсан ҫитес кунсенче палӑртнине пурнӑҫа кӗртмеллех. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев.